Аҵыхәтәантәи аамҭазы ахшараиурҭатә ҩнаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ауааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа цәырнагеит. Ари амза иалагӡаны иҟоуп зыԥсҭазаара иалҵыз амаалықьцәа. Убри анаҩсгьы ари ахшараиурҭаҿы синегнойная инфекциа ҳәа изышьҭоу ыҟоу-ыҟаму макьана ишьақәыргылам. Ааигәа ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭахь инагаз иеицыз амаалықьцәа иахәҭаз агәаҭарақәа ианырхрыжь ашьҭахь ишьақәыргылан синегнойная инфекциа рцәа иалоуп ҳәа, аха рҭаацәа Урыстәылатәи аҳақьымцәа ианрыдҵаала ирҳәеит уи абактериа рцәа ишалам. Узыцәшәаша, рыԥсҭазаара узыцәшәаша ҳәа егьрымаӡам, уа Шәача игаз анализ ала шьақәырӷәӷәан асинегнойная инфекциа шрымам уа. Уаҵәҟьа иргаз анализ аҿы иднамырбаӡеит асинегнойная палочка. Убри нахыс арагь игаз анализқәа ахәыҷқәа рҿы џьаргьы синегнойная палочка шьақәмыргылаӡеит. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит, ахәышәтәырҭаҿы аинфекциа ыҟоу иҟаму аилкааразы аусурақәа ишырҿу. Иазгәеиҭеит, ианакәызаалакгьы ахәышәтәырҭақәа рыҩныҵҟа аинфекциа зхылҿиаауа цәырҵыр шалшо, аха уи ацәа иаламларц азы ианаамҭоу аусурақәа мҩаԥгалатәуп. Ахшараиурҭатә ҩнаҟны синегнойная инфекциа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҟаӡамызт, сынтәагьы ишыҟамыз ҳара имҩаԥаагаз агәаҭарақәа иаҳдырбеит, лҳәеит ахшараиурҭатә ҩны аҳақьым Викториа Воробиова. Ареспубликатә педиатр хада Ада Быхәба иазгәалҭеит, ареспубликаҿы ишазымхо ахәыҷтәы аҳақьымцәа, еиҳаракгьы аинфекционистцәа. Ари азҵаара аӡбара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуеит, лҳәеит лара. Ахәыҷқәа ргәабзиара уашәшәыразар, иаарласны аҳәаанырцәтәи ахәышәтәырҭақәа рахь изларго амедицинатә маругала еиқәыршәоу автомашьынақәа ыҟаӡам. Агәабзиарахьчара аминистр аҿы уаанӡа ирымаз ҩба бжьысны игылоуп. Уажәы ари азҵаара аӡбара ҳаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Цахнакиа. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа ахшараиурҭатә ҩнеи ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭеи рҟны зыдунеи зыԥсахыз рхыԥхьаӡара маҷк иазҳаит ҵыԥх аасҭа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уи зыхҟьо ахәыҷқәа раамҭа ааиаанӡа иахьиуа, мамзаргьы еиуеиԥшым ачымазарақәа ахьышьҭыркаауа роуп. Абрифинг иалахәыз ирҳәеит, иааиуа амчыбжь азы ишеилкаахо ахшараиурҭатә ҩнаҿы аинфекциа ыҟоу иҟаму имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рзы алкаақәа аныҟарҵалак. Фазима Гергиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.